Näitus. Mul ei olnud kuhugi põgeneda. Madis Kõiv, novell hullumeelne kunstinäitusel. Mõned aastad tagasi korraldas Delfi järjekordse publikuküsitluse. Kui tavapäraste küsimuste asemel nagu kumba eelistad, kas pidžaamat või öösärki või kuidas ometi üle saada, selle asemel küsiti seekord hoopis, kuidas veedad vaba aega. Vastajaid oli rohkem kui 2000. Iga neljas käib teatris, iga kuues loeb raamatuid, mõned vestlevad tarkade inimestega, käikse kontserdil, kinos, vaadatakse teile ülekandeid. Ja siis on nemad. 38 inimest, kes käivad kunstinäitustel. Tere tulemast NO99 kunstikooli. Tänase loengu teema on, miks eestlane kunstinäitustel ei käi. Esimene Eesti kunstinäitus toimus 1906. aasta augustis. Enne seda kirjutasid korraldajad ajalehes. Nüüd, kui mujal maailmas kunstipüüded esimeses reas on ja kunsti kui kultuurilist jõudu ja edufaktorit üli kõrgeks peetakse, oleks ka meil aeg temaga vähegi tutvust teha. Kuid kui üldse toimub näitus esimest korda, kuidas siis publik saali saada? Korraldajad mõtlesid välja kavale nipi. Näitus toimus põllumajandusnäituse raames. Inimesed tulid vaatama sigu, atresid ja kaera ja seal eraldi ruumides olid ka laikmaad ja köölerid. Taktika oli väga edukas. 9 päevaga käis näitusel mitte näkased 38, vaid 3800 inimest. Peagi muutusid näitused regulaarseks. Need toimusid kõikjal üle Eesti. Ja võis koostada näituse korraldaja manuaali. Sul on vaja kahte asja. Kunsti, omaette ruumi. Omaette ruumiks sobis esialgu iga pestud ruum, mida ei olnudki just eriti lihtne leida. Kuid siis valmis see siin. Tallinna kunstihoone, 1934. aastal. Suured aknad, looduslik valgustus, parkett, range põhiplaan ja mis kõige olulisem, valged seinad. Selline näeb välja tüüpiline galerii. Ja inimesed teadsid nüüdsest peale, et näitus on see, mis toimub galeriis, ja galerii on see koht, kus toimuvad näitused. Muidugi tegi näitus aja jooksul läbi ka muudatusi. Näiteks ei riputatud töid enam kümnete kaupa seina peale, vaid iga töö sai eraldi väärika koha, valgustati eraldi välja, nii et kunstiteos muutus eraldi fetishiks. Tekkisid ka kindlad hierarhiad. Kui inimene tuli galeriisse ja nägi, et mõni töö on üleval suures saalis, siis ta teadis, et see on väga hea töö. Kui see on kõrvalsaalis, siis on see natukene kehvem töö ja kui see on tagumises saalis, siis on sattunud see sinna ilmselt kogemata. Inimesed teadsid, et kui nad tulevad näitusele, siis nad näevad kunsti ja mitte ainult nad teavad, et neile ka öeldakse, milline on hea kunst ja milline on halb kunst. Tänapäeval see enam nii ei ole. Näitused ei toimu enam ainult galeriis, vaid nad võivad toimuda ka linnakorterites, mahajäetud tehase hoonetes, tühjades kolhoosides, maanteede ääres, vanalinna keldrites või vaateakendel. Või ei olegi näitust. On hoopis mingi festival või kontsert, mille annab kunstnik. Või sa lähed elukoha järgsesse rimisse ja seal toimub ootamatult hoopis performance. Või see siin. Keegi on maalinud öösel linnatänavatele sebra, et protesteerida niimoodi linna autostumise vastu. Kunst ei ole enam see, mis ilmub sinuni ainult näituste kujul. Ta võib võtta erinevaid vorme, erinevaid kujusid ja ilmuda välja erinevates ruumides, kus parajasti täpselt sina oled ja suhelda sellise inimesega, nagu sa hetkel parajasti oled. Aga kui ongi näitus ja toimubki galeriis, siis ometi kuidagi hoopis teistmoodi kui varem. See töö oli osaline näitusel, mida loetakse võib-olla esimeseks näituseks üldse, kus näitus ei moodustunud enam lihtsalt üksikutest töödest, vaid kus terve näitus kandis ühte sõnumit, ühte kontseptsiooni. Peaaegu kõik tööd nägid sellised välja. Ja pahane näitusevaataja kirjutas külaliste raamatusse, kas häbi ei ole sääraseid sirgeldusi rahvale näidata. See näitus toimus aga juba 48 aastat tagasi. Niisiis, miks ikkagi eestlane ei käi endiselt näitustel? Võib-olla on täiesti asi selles, et ei leita enam uusi näituse paik üles või ei osata kunsti leida seal, kus ta ilmub kuidagi teistmoodi kui näitus. Aga võib-olla on asi hoopis selles. See siin ei ole Egiptuse püramiid. Siin näidatakse, millised on inimese vajadused. Kõige all on esmased vajadused ja kõige üleval viimased vajadused. Vaatame järgi. Toit, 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 see siin on toit,
toit ja kunstinäitus. Võib-olla me peame lihtsalt natukene ootama. Seni aga hoiame pöialt neile 38 inimesele. Aitäh!